Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík, 6 mac 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Bormar militari sorkare foila pablik loi zaibó buli hoiyé rifuji, Rohingya rifuji loi zaibó hoiyé, abbar no loi zar. Ibá óiye de hóbor no. Maincé hóbor uite engoijjé, ite engoijjé, hóbor hoó de. Mane hóbor gua hotá foóñsa de. Folna zagar mazé ekkán ettór mosibot óiye, folna zagat ekkán ettór faida óiye. Iín óilde hóbor gua hotá ekzonoré foóñsa de. Añára iín boói boóiyoré, górot mazé boóiyoré, iínoré banai di, hotá banai di. Ítara hóbor ziín hoói felaiyé, híinoré boói hotá banai di. Añára hoói di iín, nize ziín hoói, óite fare óibo, óite fare noóibo. Óite fare hotá iín óibo, mumikká zaiyóre óite fare noóibo. Ziyán óibo fán fán lage, ziyán noóibo fán lage, ziyán noóibo ór fán lager, cis híinoré kúliyoré buzá za de, ziyánor zoriya iín hóbor no, iín ki de, górot boói boói hotá banai di. Toh hotá banai de, hotá híin kiyótti mongót hotár dóilla lage wa. Lailé yó mongót hotá de yían noó de no, ói. Gom lanilla buli óre zodi dabai ucót háa foré de no ne, gat zor uçíle gom lanilla háa foré. Rohingya beran zettór mazé duniyait aigiyói, gom lanilla kiccú hoó na. Faida óibo. Bormar militari foila ki hoóil de, Februarir 1 taríkka, Ana Tinguri mottor cúrutte hoódde ki añára Rohingya loi zaiyum buli. Dui decór zendilla cacók goijjá asé, habos goijjá asé, héndilla añára loi zaiyum buli hoóil. Abke goto 2 din, 3 din, 2 din age lis hodún loiyé Bangalottí. Lis hodún loi ekkubare lis híin hondilla loiyé de yían UN e hoitó saár de ki añárar mocara sára Bangale lis diyé en hoitó saár. Toi lis hodún ziín loiyé, iín ekkubare endilla lis loiyé de, UN or listor mazé manúic hon farar, hon bongcó, hon mahallar, hon oksur, hon mronir, hon tanar, eto dóilla iín bekkún loiyóre maincór ekkán data hoódde yían banaiyé UN ot. Hé cis híin Bangladecór sorkaror átot, UN or átot tó táibo, Bangladec sorkaror átot. Tóile ítara diyé en hoódde, kiyé kobi hoódde 30,000 maincór lis di, kobi 1,50,000 maincór lis di, ziyán fúna zar eriya. Eçé mazé aiyére goto foóru Bangladecór zibá A K Abdul Momen sáb asé, ibáye hoódde ki añárar loiyóre militari sorkar loi honókkan taalukatot nái. Añáráre honó dase manúic loi zaibó, no loi zaibó, inor honó acá borca militariye no der, foóila hoóil ya hoódde taalukat siri felaiyé. Ín hotókkonot lis loonor baade. Lekin ítara lis loiyé no loi ín no hoór, siri felaiyé en hoór. Waki honó no de no, ói, siri felaiyé de yían. Siri felaiyé de, taalukat siri felaiyé de yían ói, ittór uggúa maincé hoór en hoilé Bangladecór izzot manúic íba, híbaye hoór en hoilé ói. Bála, bútore hodún kari gorom, kanda gorom ódde tálla, híinor kissú point juçiyóre saiyúm, zodi se añára faida faidde óile. Ziyánor zoriya buzá za de Arkanor mazé maramari ór muúnti 23 taríkka óite fare, 23 taríkka asé ICJ r uggúa boiçók. 23 taríkka, 17 tarík óijje óile 23 taríkka ICJ r boiçók asé, icca namu ki goríbo no goríbo hoddin Bormar uore, yíakkán asé. Tóile ehón zodi manúic loi zaiyum en hoilé mottor Arkan ekkán zaga cánti asé. Keén? Pis, cántir uzu muk diyé. Itaráre zodi azadi di félaiyum hoi hoiyóre taráre lal dahái dahái roiyé. Baáccaye lal dahá de, lal no de. E Arkanor dase duinda ókkole iín hoi no fare. Baáccaye lal dahá de. Eggúa lal bole háñt baáccar dón. Toi en hoó de hotá iín lal dahá de, lal no de. Yíano buzí fara foribó. Lekin Arkanor mazé ziín Mog asé, itarar loi zodi Habos fonna óiye dé óileyo, habos fonna óiye dé yían noó dé noó óiyo. Tuáñráre azadi diyum, itará duruddá hoitó sar, lekin azadi dibo buli hoiyé dé noó. Tái faribá tuáñra cúndor gorí, añárattú yó táa foribó ere. Tuáñra tái faribá cúndor gorí, tuáñrar dul gorí, tuáñra sorkar bañdiyóre, lekin añárar manúic eçe táa foribó. Toi tuáñra sira tái no faribá. Hítararé azadi diyé dé héddur Mogoré. Tóile Mogé yíanoré ki gorédde? Ekkuare 90%, cótor mazé 99% estemal gorí féler. Hóde añáráre azadi di félaiyé buli hoiyóre. Kiyá? Koum hítarar uzu mail óibolla, hítararé saibólla, Mogor uzu, hítarar koume taráre ador goríbolla, itará azadi dilaiyé añáráre en hoibólla buliyóre maincóre yían fúnar tará. Mogor taráre hoódde ki militariye tuáñráre, tuáñra zogói. Militariye tará hoiyé tuáñra zogói, yíanotte añárar zaga añáráre di félo. Añára yíanoré óbcok goríyum. No. Utuwano hoiyé, tuáñráre didde óile, koum aró asé dé híine tuáñráre 5 minitor mazé tuáñrar átottí sári eré loi félaibó. Hétalla koum aró asé dé, hétalla añárattú yó táa foribó, tuáñró táko, óbcok goríbolla, tuáñró táko, añáraó táki. Duní farti miliyóre goríyum. Yíanor mazé uitará siri óigiyoi dé. Ehón zodi Ruáingga loizaibó en hoódde óile, guñça decót mazé oinzolor dé yían dahá zar. Bormaye, militariye guñça decót mazé oinzali diyé. Nifa nifi nai. Zodi sínti Ruáingga loizadde óile, Arkan ziyán cántir dolmikká lager, yían de militari loiyóre hotábattára hoóiyoré ena loizaibó de, sai konsi zibá ehón óbcok asé, óbcok goredde asé. Hítaralló hotábattára hoóiyoré ena loizaibó de. Noóile ki manúic eéñte di feçáibo né? Manúic zodi ehón loizadde óile, taráre ekkán kiccú diyóre loiza foribó. Ze honó ekkán ciz diyóre, góssar añór babote decóitta, bidecóitta, nidecóitta, edecóitta, odecóitta, kaád ekkán diyóre baade loiza foribó. Loizadde óile, Moge Arkanot oinzali dibou. Oinzali dile Mog Musolman maramari cúru óibo, bec óibo. Bec óile zaga, estet de aró 14 wanor mazé 13 wan hóraf óigiyoi. 14 wanor 13 wan hóraf óigiyoi, yián hóraf ói zaibói goi. Tóile yián hóraf ói gile goi, yiánor mazé cúruttu lóti oinzolor de honó ikkáre aái no farer, yiánor oin bekkó bazi giyói de. Cóñço táite zodi kucíc no goré, doóñr ói gile sóoli no fare. Cóñço táite kucíc no goillé, doóñr óile sóoli no fare. Te hétalla yián zettór mazé cóñço táite kucíc no goré, 24 góntar nuksanir mazé giya gorí diyé, nuksanot félai diyé. Uggúa koumoré nuksan goijjé, ar uggúa koumoré dúi tuillé. Hailla fóru 2-3 din age udda Min Aung Hlaing e eçé añár eçé Ruáingga no aiccíl, Bangali asé dé, en hoódde, héndilla ekkán mukór hotá, héndilla uddúa hoódde óile, tóile zaga yíanor mazé aró zodi Bangali ók, Ruáingga ók, hítara ze koum loiza, hé koum loizaiyóre zodi zai, zar manúic hodún de zaibolla toiyar ói zagói. Héndilla hodún manúic, taráttu yó decór bútore hoóggua manúic banai, militariye, tor koumoré báille goi, angói toré MP banai diyum Arkanor. Manúic to banaiyé dé beggúne dekór. Toi tor koumoré báille goi, toré doóñr doóñr dak asé din toré diyum añí, dedde no né? Toi en hoilé báille bolla kissú manúic aiyér. Aiyóre kissú manúic óite fare 10 gór, 20 gór, rosomi zodi banai ene fargare faijjé dé óile, tóile hammán ói no zar goi né. Honókkan kaátte diya foribó, Bangali kaát ók, Ruáingga kaát ók, kaát ekkán di fargarai loi giyé en hoilé Arkanor mazé Mog asé din ocánti ói zaibói goi. Ocánti óile Arkanó zolile ítattu dóon bade honó goti nái. Ehón zodi Bormáttu dái Arkanot góli gai faribó íte. Min Aung Hlaing Bormáttu dái, sásaman asé din loi Arkanot góli gai faribó. Zu asé. Bormáttu dái Cinat góli goi faribó. Sóoledde óile ettefakor sáñte eri. ASEANor mazé 10cán dec asé, no, targán bade nouwán in bekkínot góli faribó. Dáiyoré. Zu asé. Tui ei endilla zodi ódde óile, yían uzor yían no fan, oinno dóre fan, duniyaiye no saá fan, Bangladecór sorkarore directly hoódde tui aile honó baza nái. Tuáñralla añára loi ki nái? Manúic ín loi zaiyum de endilla honó ettefak nái. Eén hoóiyoré hoddin tíya gorá foredde. Kiyá uikká thíng gorí faillé, ikká cúru goríbo de abbar. Héçe bútore Mog ziín asé iíne, militeri kiccú kiccú asé de ítarattú sorkari bonduk asé. E iínor fóti Mog bagi ókkol góli góli áte áte zai zaiyóre Ruáingaré, Ruáinga koumoré, Ruáinga militeri ziín asé iínoré nuksan goríbolla bóliyoré Mog bagi híine rabar óiyoré Ruáinga koumoré folu gorér, kucíc gorér maribólla, nuksan goríbolla kucíc gorér. Tóile Bormáye noloi zaibó hoiyé de híyanot mazé añára ebbar mayus mikká. Koum, hóde noloi zaibó, militeri noloi zailé añárálla honó forók noforé. Kiyólla añárár mamela duniyair mazé añárár lamattú oinno mamela asé de iín, añárár gán sobse uore. Deká hom, uzon bicí. Deká hom, uzon bicí, sobse uore. Hétalla tará noloi zailé ocubida nái. Añára ze honókkán zagat ze honó mikká añárár mamela ói baade Bormár oinno mamela ói fare de héndilla ekkán añáráre Allar mazé surot hál diyé. Endilla mayus noóiyo zai nofaijjúm, decót foóñsi nofaijjúm falla, Bormáye juab diyé falla, héen no. Kucícot. Baade no, añáráttu alhamdulillah duwá tuinno path asé. Bekkúne ekkánottu ekkán kucíc gorédde pathot. ARSA, RSO, aró hoto dóilla tinnúa sairgúa path asé. Ki gorédde, hítara bekkúne tuáñlla, molla, uitalla, uitalla ham gorédde. Taráre ofor boli no táijjo, ze honóggua koumolla ham gorédde. Burai gorédde híbaré ba rukó. Kucíc goró. Bálai ruzu tuaijju diyé dé híbaré taeb do, bilki no maró. Sobse bora point óiye de yián. Incállah añára decót zai fariyum ankarib. Honikiyé ósi no faribó, Allah rahámot gorédde óile bondar honó ham nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.